バタンガスね、こちらも非常に産業政策とか産業誘致にね力を入れてますよと。賃貸需要が強いということで投資に向いている。リーシングの需要がね大きいので、そのリターンを狙える、ハッスルフリーでリターンをねROI をエンジョイできる。はい、皆さんこんにちは。フィリピンアセットコンサルティングの家村です。今日ですね、こちらバタンガスのですね、ポンテフィーノさんっていうね不動産デベロッパーのね、にお邪魔してまして、今日ですねこちらティナさんですね、ポンテフィーノのバイスプレゼント副社長でマーケティング担当のねティナさん、にですねお越しいただきまして、このポンテフィーノエステート会社ね、どういう会社なのかとかね、どういうプロジェクトやってるのかとかで、なんでバタンガスなのかとか、そういうことをねちょっと聞いていきたいと思います。ティナさん、thank you for joining our YouTube channel. Thank you for having me in your busy time. Yes, thank you, Itoshi-san. So I want to hear about who are Pontefino Estate, why Batangas, and what is your project ongoing and the future expansion plan or something. Okay. Yeah. Okay. All right. So about Pontefino, so the Pontefino Group, so we're a trailblazer focusing on developing townships in emerging cities outside Metro Manila. なるほど。Yes. Okay. So basically, じゃあちょっとcan I cut? Yes. Yeah. まずですね、こちら不動産ポンテフィーノね、エステイトさん、ということで、不動産開発会社でありまして、特にですねこのメトロマニラがねメトロマニラ以外の主要な拠点で、開発をしていくっていうね、そういう会社で、今日はこのバタンガスにねお邪魔しているということです。Thank you. Please go ahead. Okay. Our pioneer project is Pontefino Estates. So Pontefino Estates is located 100 kilometers outside Metro Manila. And basically, it's a 15-hectare mixed-use development township. So our first project was a 66-room hotel. 66 room ね。Okay. はい。じゃあここまで。Back in 2004. Okay. And but since then, since our launch last 2004, we have expanded tenfold. We have successfully completed and sold around 164 condotel units, as well as 350 residential units. Okay. ですね。場所はですね、マニラの南ですね、100キロぐらいですねのところにある、バタンガス州にあるんですけども、こちらのですねプロジェクトね、これタウンシップのプロジェクト開発がこちらのポンテフィーノエステートがねやってる、要は一つのコンドミニアムを作るとかじゃなくて、タウンシップのね開発をしている会社なんで、こちらはですね15ヘクタールですねの土地がありまして、そこに、最初のプロジェクトが今私がここにいるまさにいるこれがファーストプロジェクトで、66部屋のホテルですね。こちらが2004年に完成して、でその後ですね、164ユニットのこれはホテルコンドですね。こういったものの開発をやっているということですね。Please go on. Okay. So our very first development is this hotel. これがね最初のホテルね。So Pontefino Hotel. So it's a condotel project, and it's the first deluxe premium hotel in Batangas City. なるほどね。Yes, so it caters to both travelers and long-term staying expatriates. なるほど。Yes. So it's basically, it remains to be the preferred venue for conferences, socials, and celebrations. なるほど。ここですね、一応バタンガスで最初にできたねデラックスホテルということで、このホテル自体もですね、投資家向けに売ってますということで、各部屋にオーナーがいるという形ですね。要するに投資家で、全体のホテルとして運営してまして、バタンガスでのね、初めてのデラックスホテルということで、もちろんですね、普通の一般のトゥーリストの方もですね、ターゲットなんですけども、いろんなね、カンファレンスとかね、そういったビジネスニーズも非常に高いと、そういうホテルになります。Thank you. Okay. And then for Pontefino's first vertical project, we have the One Pontefino Tower right beside the hotel.
So this has around 86 residential office units. It's the tallest building here in Batangas to date. Okay. 10階建て Tallest building here in Batangas. なるほど。And this was completed just last year, December 2022. なるほど。で隣にですねコンドミニアムがねありまして、こちら去年の12月に完成しまして、こちらはですね86ルームユニット、86部屋ね、86部屋あって、こちらはいわゆるホテルコンドではなくてね、普通のコンドミニアムで、10階建てなんですけども、実はこのバタンガスで一番高いビルになるということですね。Thank you. Okay. Please go ahead. All right. So driven by the success here in Batangas, the group saw an opportunity to replicate the concept or township in other successful provinces, emerging provinces. So this led to the acquisition of in CDO. CDO. Yes, Cagayan de Oro. Cagayan de Oro, ne? Cagayan de Oro. So we acquired a 31-hectare property. Okay. So our first development there is St. Francis Heights. So St. Francis Heights, it has a very good location. It's close to SM City Mall. It's close to a mall. It's close to the Jesuit-run Xavier University. So there's a school nearby. It's also near a business park, the Pueblo Business Park, as well as upscale residential villages. Okay. 今回このねバタンガスのこのタウンシップ開発ね見せていただいたんですけども、この一つのなんていうんですかね、このタウンシップ系の開発のですね、一応モデルがねここでバタンガスできてますので、これをですね他の都市にも展開していくっていうようなね、そういった動きをですね今こちらの、ポンテフィーノさんやってまして、その一つがですねカガヤンデオロっていうね、これはミンダナオアイランドですよ。Yes. ね、カガヤンデオロっていうね、ミンダナオ島ですねの、あれか、カガヤンデオロ is northern edge of the Mindanao and the southern edge is Davao。Yes. はい。ミンダナオ島ね、ダバオのねあるそこの、で31ヘクタールのねタウンシップ開発をですねスタートしてまして、そこもですね近隣に SM のねショッピングモールがねあったりですね、非常に便利なところに開発を進めているということであります。Thank you. で次のね質問に移りますけども、次はですね今ここバタンガスにねいるわけですけども、じゃあバタンガスの魅力ね、その投資家目線でねバタンガスの魅力って何なのかということについてちょっと伺ってみたいと思います。Okay, could you tell us the many Japanese investors have a knowledge about Makati, BGC, Quezon City, but they don't have a really limited knowledge about Batangas. Batangas, So, yeah. okay. Could you tell us what is the attractiveness of Batangas from the investor's point of view? Okay. Yeah. So first of all, let me talk about Batangas, so our viewers, the Japanese market can know more about Batangas City, because as you mentioned, Metro Manila is what's known, Makati, Metro Manila, BGC. So basically, Batangas is known as the industrial port city. Industrial port city. Industrial port city. So it is one of the fastest growing urbanized cities in the Philippines. I see. So it has a growth rate of around 2.3%. Growth rate. 2.3 GDP or population? GDP. GDP? Yes. 2.3? Yeah. So basically, it's growing so fast because of the employment. There's a lot of employment opportunities. And then we also have a good transportation network. And we also have an international port here in Batangas. Okay, okay. はい。バタンガスの魅力としてはですね、ここがインダストリ産業都市だということで、産業が非常に誘致されているということと、あと港ですね。バタンガスの港がありまして、フィリピンの中でも最もね急成長をね遂げているね、そういった場所になるということですね。従いまして多くのね雇用も発生しますということですね。あとトランスポーテーションのアクセスなんかも非常にいいということですね。Okay. Could you tell us more about the industry? What industry are there in Batangas? Okay, so in terms of the industry, majority of the industries here are industrial. So there's fuel and power.
fuel and power ね。and then manufacturing. Manufacturing. Okay. So basically, there are major companies located here in Batangas. So we have JG Summit, okay. Olifants. We have the JG Summit Petrochemical Corporation. We have the Pilipinas Shell Refinery. Okay. We have the Shell Eastern Gas Philippines. Then we also have San Miguel Corporation and General Milling. Okay, Yeah. San Miguel. So I also just wanted to add, the city government, the local government is very, very supportive of Batangas. There are already 2 economic zones here in Batangas. Okay. So that's the Tabangao Special Economic Zone, as well as RLC's economic zone. Economic zone is a PEZA? Economic Yes, zone, PEZA. yes. To PEZA. Yeah, Okay. but in addition to the current economic zones that we have here in Batangas, the city government is also planning to build additional economic zones, focusing on more industries. So not just industrial, also into manufacturing, BPOs, financial services, and IT. I see. So なるほどね。 the local government, as very well as the supportive. business sector, or Very educational. friendly to the business. Yes, local government. yes. So な they're るほど。 very supportive of the city itself. なるほど。産業都市としてね、発展をね遂げているということで、その地方政府ですねがバタンガスね、こちらも非常に産業政策というか産業誘致にね力を入れてますよというところですね。で実際産業としてはですね、エネルギー関係ですねと、あといわゆるパワーだから電力とかそういった発電関係ね、そういったところ、それからもちろん製造業ですね、そういったものを誘致しているし、実際にも稼働してますということで、例えばですねフィリピンのね重大財閥の一つですけども JG サミットとか、あとはそのグローバル企業でシェルですね、ロイヤルダッチシェルとか、あとはフィリピンのこれもね巨大企業、巨大財閥の一つですけどサンミゲルとかね、こういったところがね進出してきてますということですね。はい。でですね、実際ですね、どういうねローカルガバメントのね支援があるかっていうところなんですけども、これもですね、まず経済特区ですね、スペシャルエコノミックゾーン、これをねもう2つね、今すでに2つスペシャルエコノミックゾーン、ペザって言われてるんですけども、それがあってですね、そこにいろんな企業をね誘致していると。で、biggest benefit of PEZA accredited is the tax exemption. Correct. They get the companies that come here have certain benefits. Yes, in terms of tax exemptions. で、PEZA のその経済特区にですね進出するとですね、法人税の免税とかね、非常に大きなねベネフィットがあって、そういった産業をね支援するね、そういった仕組みが非常に充実しているということでありまして、さらに、今2つねその経済特区があるんですけど、これもう1個ね作っていくということで、既存のねそういったエネルギーとかね、いわゆるなんですか発電とかね、そういったところもあるんですけども、よりですね BPO とかね IT とかね、そういったソフトインダストリーの方にもねちょっとね力を入れていくということですね。Thank you. Okay, and lastly, just some facts about Batangas City, again for our viewers. So, Batangas City is actually the 6th largest contributor of our OFWs. That's overseas Filipino workers. So, amongst the Philippines, a lot of the OFWs come from this city. Oh, really? Yeah. I see. So, we also produce around 12,000 graduates a year. 12,000 graduates. Okay. はいはい。 And then we are among the top 10 emerging cities in terms of IT and BPMs. 10th biggest in Philippines. In the Philippines. We're also the top amongst the top 25 digital cities. Digital cities. Okay. And lastly, we are among the top 8 USAID recognized and supported cities. Wait, US? USAID. USAID. What are they doing? USAID? USAID, it's a non-profit organization of the US. So they support various programs of the city, of various
cities in the Philippines. So Batangas City is one of the 8 cities that is supported by the programs of USAID. US government? Yes, USAID. Yes, it's like one of the organizations. Thank you, thank you. Yes. まあいろんなねデータがあるんですけども、まあ一つはですね、OFW ですね、オーバーシーズフィリピンのワーカーですね、を輩出しているフィリピンの中で6番目に大きなね、場所だということですね。はい。まあ OFW 自体がですね、まあすごくねフィリピンの中ではその重要な産業ということでありまして、まあここでまあバタンガス6番目と。で、まあどういう人がねそのじゃあ OFW とねなってるのかっていうのは、まあ1万2000人ですね毎年ね12,000 graduated engineer. No, Total. Various courses. But Yes. majority are engineer. No, not engineers. Not But the focus of the local government is really supporting IT and BPMs. So in terms of education and training, the government is the local government is really supporting, encouraging students to really focus on IT-related courses. Yes. To support the need of the province. Okay. Then they go out from Philippines to have a job. Yes, but of course we want to develop in-house because the demand is really quite high, especially for Batangas because we have the economic zones here, and there's a lot of companies locating to Batangas because of our international port as well. でですね、まあそうですね。ですからまあ1万2000人のね大学の卒業者がいるんで、まあそういった人たちが当然まあこちらねバタンガスにも産業がたくさんありますんで、そこでの雇用っていうのもねありますし、あとねOFW としてね外に出ていく人もたくさんいるということですね。それからフィリピンで10番目に大きなそのビジネスプロセスアウトソーシング BPO の拠点にもなってますということと、あとフィリピンの20、いわゆるデジタル、都市ですねの、25のデジタル都市の一つにも選ばれているということですね。それからあとアメリカ政府からですねこのなんていうのかないろんな支援産業政策の支援を受けているねフィリピンの 8個の、ね、都市の一つということになりますね。And Batangas port is the second biggest port in Philippines after Manila. Yes, it is. でバタンガス港っていうのはフィリピンで2番目にね大きな港なんで、というまあここで当然輸出入ね、が盛んに行われているということですね。はい。ではですね続いてもうちょっとね詳しくねじゃあポンテフィのねプロジェクトについてね聞いてみたいと思います。で Could you tell us more detail about the Pontefino project? Sure, of course, Hitoshi-san. So, well, Pontefino Estates basically are real estate projects cater to both end users as well as investors. So we have residential house and lots, we have residential lots, we have residential condominiums, we also offer commercial spaces, so we have commercial condominium units, and we have commercial lots, and lastly condotel units. なるほど。Yeah. まあこのプロジェクトですね、まあいろんなねいろんな種類のですね開発プロダクトがあるんですけども、まあ対象はですね、まあエンドユーザーとあと投資家とね両方ですね。で、プロダクトとしてはですね、まあいわゆる土地とまあ戸建て分譲ですね。土地と建物ね戸建て分譲、それから土地だけの販売もありますと。あとですね、まあ、ここにありますようなホテルコンドですね。ホテルコンド。それからその一般的なコンドミニアムですねをやっていると。あとはですね、実は商業ビルというかオフィスビルかな。オフィスビルですね。オフィスビルの開発もやってまして、まあそれについてもですね、まあ投資家向けに販売をしているということで、まあ非常にね、こう幅広くいろんな開発プロダクトを、行っていますということですね。Thank you. Okay. Could you tell us roughly the percentage of the client, investor and the end user?
of your clients? Yeah, so around 40% are end users, and then around 60% are investors. So basically, we have a lot of lease units. Okay. So both for our condotel and our residential So investor townhouses. is bigger than end user. Yes, So meaning there that are a lot. this development is good for investment. Yes, Good investment yes. opportunity. Yeah. So actually, when we developed the Pontefino Estates, our intention was really it was really for residential community. However, we were surprised at the reception of the investor market. So I guess one of the reasons of the investors coming into Pontefino was our location. So our location is very central. So we are close to the nearly completed diversion road. So there's in the highway, so we're very close to that with an exit in our star toll, the highway you used coming here. So we're very close to that. We are also within 500 meters vicinity of a very prestigious mall. SM Mall is close by. We also have a very good hospital close by, as well as a church. And we also have a school, an international school. That is close by also. And university? It's a grade school and a high school. Yes, I see. It's an international school. And basically 90% of our rental units is occupied across our communities. So in terms of our investors and in terms of our unit owners, basically they enjoy the revenue and they see their return on investment very fast. Okay. なるほどですね。はい。ここですね。実際投資家の人がもう半分以上ということなんですけども、投資にね適しているね理由としては非常にまずロケーションがいいということで、このバタンガスシティの中心地でありますし、マニラの方に行くねハイウェイの、アクセスも非常にいいと。あとはですね、近隣もですね、インフラが整ってまして、例えば SM ショッピングモールもねすぐ近くにありますし、あと大きな病院ですね、病院もあったり、あとチャーチがあったりですね、あとはインターナショナルスクールですねなんかもありますということですね。はい。なので、この投資でリーシングのねマーケットがね充実してますので、この ROI もですね結構取れるということで、そういうことで投資家に人気があるということになります。Okay. Yeah, so again, let me convince our Japanese viewers again why Pontefino, our hotel, a Pontefino hotel, we have a proven track record. So in terms of the hotel, we are able to generate the leaseback revenue for our unit owners. So in terms of that, they see a very fast and high ROI. And then for our residential projects, because there's a high demand in terms of the rental market and leasing market, our residential owners have been able to flip or actually sell their properties more than double or triple from the original value. Okay, I see. なるほどね。そういった意味でですね、投資目線でいくとですね、ホテルコンドミニアム、ここもそうですに関してはですね、基本的にリースバックということなんで、オーナーさんをね、物件を購入したらですね、それをですね、ホテルこちらのポンテフィーノにねリースバックして、ポンテフィーノがそのホテルとして運営していきますので、そういった入ってくるねレベニューがねオーナーのリターンとして確実に入っていますというところですね。それからレジデンシャルはその住宅ですね、コンドミニアム、それから戸建ても含めてですね、非常にやっぱり産業がね非常に盛んなので、そういったところで働く人たちのね需要というのが大きいので、レジデンシャルに関してもですね非常に賃貸需要が強いということで投資に向いていると。これがポンテフィーノの魅力ということになってまいります。Okay, maybe a little more, just a few more. So with regards to Pontefino,
just to reassure everyone why Pontefino is it. So we have a proven track record. Since we launched last 2004, we've been in the business in terms of property development for already 19 years. So with regard to our leasing potential, it's very high. And of course, our properties enjoy a very high capital appreciation. And then we're also experts at running a hotel as a hotel operator and property manager. And then of course, we have an established and reliable rental and leasing market. And of course, there's still a very high demand for residential projects here in Batangas amidst the low market supply. And lastly, I mentioned earlier that the local government is very supportive of really the businesses and really growing Batangas as a digital city and promoting it as the industrial port city. So that's it. Thank you very much. 最後まとめていただきましたけどね、この投資としてのねこの魅力ですね、このポンテフィーノ、に関してはね、こういったねツーリストの需要、それから実際のレジデンスのね需要が大きいので、その物件ね、コンドミニアムにしてもですね、ホテルコンドにしてもですね、あるいはこの戸建て住宅にしてもですね、非常にリーシングの需要がね大きいので、そのリターンを狙えるということですね。あとポンテフィーノの会社もですね、こちらも実は20年近くね歴史がありますので、そういったトラックレコードがしっかりしてますよということですね。でROI だけではなくてですね、実際ですねこちらの物件キャピタルアプリシエーションの方もですねしっかり出てまして、今すでに完成してね売り出している物件に関してはですね、だいたいその売った時の値段の2倍から3倍ぐらいにね値上がりキャピタルアプリシエーションもね実際あるということでありますので、そういったところがね魅力になるのと、あと外部的な要因としてはね、やっぱりその政府バタンガスの政府ですね、ガバメントがですね非常にビジネスに対してフレンドリーだということで、いろんなサポートがあります。スペシャルエコノミックゾーンも含めてですね、その辺も非常に魅力の一つだということですね。はい。じゃあ最後にですね、このポンテフィーノのね未来のこれからのね事業拡大ですねについて聞いていきたいと思います。じゃあ Finally, I want to ask you about the business expansion plan of Pontefino Yes. Estate. Okay. So Pontefino has a lot of plans, upcoming plans, especially for 2024. So we are developing a new condotel project. So it's going to be called the Terraces at Pontefino, Phase 2. So basically, the project will offer a hassle-free income opportunity, especially for the Japanese investors. Okay. So basically, the Japanese can just buy a hotel-like unit and enroll it in our leaseback program. So for our leaseback program, we do not have an enrollment fee. There are no monthly dues as well. So basically, they can earn in terms of the room revenues. So they earn around 30%, which is shared between the various unit owners based on the floor area of the unit that they purchase. And then the 70% is earned by the hotel operator, so that's Pontefino. And we use that, of course, to cover our overhead expenses, the maintenance, and the like. Yeah. 新しいね、まずプロジェクトとしては来年2024年早々にですね、新しいホテルコンドミニアムね、こちらの方のが販売がローンチされますということでありますので、これがね一つね投資家の皆さんにはちょっと楽しみなプロジェクトということになりまして、ホテルコンドミニアムなので、ホテルコンドミニアムって何かっていうとですね、リース、先ほどねちょっとお話もありましたけど、リースバックですね、オーナーの人がですねこのポンテフィーノにですね物件をリースバックしまして、ポンテフィーノがホテルとして運営するということなので、何がなんていうかな、その特徴かっていうと、
不動産のオーナーの人はですね、正直何もやることがなくてですね、ハッスルフリーで、こうリターンをね、こう ROI をこうエンジョイできると、そういうプロジェクトになりますのでね、非常にこう、外国人投資家、特に日本のね、投資家にとっては非常にこうハッスルフリーでいい投資になるんじゃないかと。で、ちなみにその、レベニューシェアとしてはですね、30% ですね、売上の 30% が投資家に行きまして、残りの 70% でいろんなこのメンテナンスとかホテルのオペレーションとかね、全部ね、ポンテフィーノの方でやってもらえるということですね。I'd like to add, so if you buy a unit at the terraces at Pontefino, the owners also get 12 free room nights. そうか、なるほど。 12 free room nights, so they can enjoy that. Yes, that's very important. この ROI だけじゃなくて、このホテルコンドで投資するとですね、実際にはですが自分で使わないわけなんですね。これね、ツーリスト向けにリースバックしてやりますので、だから自分でもね、オーナーの方は12泊、これ無料でフリーアコモデーションがついているので、自分でも楽しみながら、投資のリターンもこうエンジョイできると、こういうことなんですね。Another thing, so when they buy a unit, another good thing is that we are also redeveloping the hotel. So we are upgrading our facilities into a country club-like facility, so it will be a country club. So we'll have more sports facilities, basketball court, tennis court. We're also going to have a world-class spa and wellness center. And we will also have restaurants. And then we are expanding our pool. And our fitness center, our gym. So in terms of the amenities that our unit owners can enjoy and those leasing the units, they enjoy the country club-like facilities of the hotel that we will have, which will start developing by next year. Okay. あとそのオーナーの人はアメニティも当然ねすごく充実してまして、スパとかですね、あとレストラン、ね、それからジムなんかもあって、いわゆるこうカントリークラブ的なねファシリティがみんな揃ってますので、そういったものもですねオーナーの方はね利用することができますよということですね。Okay. And just one last thing that we're also excited. For next year is that we're launching the forum. So the forum. So it's a 4.2 hectare information technology business park. So it's an IT park. It's also a PEZA accredited IT park. So basically the forum will be built around industries to support our IT, the growing demand for IT, and business process outsourcing, as well as knowledge process outsourcing. So there's also going to be around 40,000 square meters of leasable space in the forum. Okay. And we will also be having retail establishments, service establishments, dining establishments in the forum. So the forum will be your perfect ideal business address here as part of Pontefino Estates. So that's what's in store for 2024. なるほど、Thank you. あとね、もう一つね、2024年の目玉としてはですね、インダストリー IT パークですね、こちらの開発がスタートするということでありまして、こちらはですね、先ほどちょっとお話しした経済特区、ペザですね、こちらの方の認定も受けるということなので、こちらのね、に進出する企業っていうのは、その法人税の免税とかね、そういったいわゆる、ベネフィットをね、を得られるんですけども、ここですにですね、だいたい4万平米ですね、4万平米のオフィススペースをね、ローンチしますので、ここも投資家向けに販売しますから、このオフィスコマーシャルね、リアルエステートの投資っていうのがね、来年、始まりますと。で、この IT パークの中はですね、オフィスだけじゃなくて、いわゆるちょっとショッピングモールとかですね、あとレストランとかね、そういったなんですかね、オフィス以外のね、ファンクションも入ってくるので、全体的にこうね、産業、IT パークとして開発していくということになります。ではですね、今日はね、ティナさんにこのポンテフィーノのプロジェクト、それからバタンガスの魅力などについてお伺いをしました。
Thank you very much for your time. It's Thank you. very Thank you so informative information to Japanese investors. I hope this will entice the Japanese viewers Yes, to yes. come to Pontefino, check out our property, what we have to offer. ね、 Thank you. ぜひね、このポンテフィーノに来てね、この実際ね、見てくださいということをね、おっしゃってます。Thank you. Thank you. Thank you.